skrifa í hérna kærlega fyrir boðið ánum fund. Ég hérna að tala bókasafni eiginlega bara það sem ég elska að gera. Það skemmtilegasta sem ég geri. Og ég stökkti á tækifærið hún bæði mig að kynna verkefni sem hugsaði staði að kynna þau verkefni sem í gangi á Borgarbókasafninu hér í Reykjavík. Og í rauninni, ég myndi í rauninni hérna fyrir þessa kynningu að þá það sem að hugsaði stað snýst er bókasafni sem samfélagsrými og vettvangur lýðræðis. Og ég mun fara nánar í það á eftir. Ég verð að segja, ég verðast alltaf dálítið upp og verð rosa spennt ég fæ svona fyrirspurnir eins og frá Barber að tala hérna á morgunkotni upplýsingar. Því að ég ennþá svona í þeirri stuði að ég má vera með, ég komin á bókasafni. Hérna, og verð rosa spennt að fá að hérna, tala við bókasafnsfræðinga og upplýsingafræðinga það sem ég að gera. Því að mín leið á bókasafni kannski óhefbundnari en flestra því að ég ekki með menntun í upplýsinga eða bókasafnsfræði. Og ég bara mjög þakklátt og spennt yfir því að fá að vinna á þessum vettvangi með þessast bakgrunn í heimspeki og lögfræði. En áður ég fer að kynna mig hérna, eitthvað nánar, þá langar mig að biðja ykkur að hérna, loka augunum og ég ætla að lesa fyrir ykkur smá texta. Nú byrja ég að deila hérna glærukynningunni. Það byrja ykkur að byrja á því hér að ég ætla að tökum hvort að glærukynningi sé ekki örgulega á. Það byrja ykkur að loka augunum. Á meðan ég les fyrir ykkur stuttan texta og hann byrjar á yfirskrift þessara kynningar sem hugsaði stað. Hugsaði stað þar sem allir eru velkomnir og það kostar ekkert inn. Stað þar sem þú getur verið eins og þú ert og leitað athvarf frá amstri dagsins. Í samtali við aðra sem hefur hans ekki hitt, fæðast hugmyndir og þau uppgötar eitthvað nýtt. Á þessum stað er þið meir en velkomið að deila því sem þú hefur. Hugmyndum, reynslu og hæfni. Þegar þú gengur út, finnst þér þú tilheyra einhverju stærra, vita og skilja aðeins meira. Þú býrð að upplifun á rými sem endurspeglar samfélagið okkar. Bókasafnið, já, nú ætla ég að byrja ykkur aður í held áfram hérna, að hérna, opna augun aftur. Kannski hugsa með ykkur okkur á hvaða stað hérna var ég komin. Hvað var það sem fyllti huga minn? Hvar var ég stödd? Og þau með endilega deila þessu rými, þessum stað sem þið hugsaðum í hérna chatinu, hérna á fundinu. Það verið gaman að forastum á hvaða stað þið voru komin í huga ykkar. Því fyrir mér er það bókasafnið sem getur verið þessi staður. Þetta samfélagsrými og þáttöku gátt það sem við deilum sögum. Menningu og upplifun. Og það var einmitt hérna í ég segi nú bara aðeins frá því stuttlega hérna frá því einmitt að hérna að þegar ég byrjaði hérna á bókasafninu að vinna í fjölmenningamálum að þá uppgötaði sá ég bara bókasafni allt í einu nýju ljósi. Ég kom inn, þá fór ég að taka eftir, já, býtu, ok, þetta er almenningsrými sem við erum stödd í. Þetta er hérna, almenningsrými þar sem allir eru velkomnir, kostar ekkert inn. Hér getur verið bara nákvæmlega eins og þú ert og það spyr engin hvað ert að gera hérna eða hérna, þar sem þú þarft einhvern veginn að réttlæta verið þína á bókasafninu. Og þetta fannst mér einhvern veginn í uppgötaði þetta bara upp á nýtt. Mér fannst þetta vera algjörlega, þetta er algjör sérstæða sem að bókasafnið er í. En að samanskapi sem starfsmaður á bókasafninu, þá var ég oft spurðaði hvað ertu eiginlega að gera þetta? Þú ert lögfræðingur og heimspekingur og bara hérna,
þetta ekki einhver miskilningur? Hvernig enda eru hérna á þessum stað? Ég ætla kannski að byrja aðeins að ræða það svona hvernig, hvað gerði það verkum að ég hérna, fór að starfa á bókasafninu og var bara svona hugfangin af bókasafninu, bara hugmyndin af bókasafninu og bókasafninu sem stað, hvað það væri hérna, sem við gætum verið að uppgöta og þróa hérna. Ég ætla að byrja að deila aftur hérna, lærukynningunni. Þetta var svona hérna innblásturinn af þessum texta. Nú ætla ég aðeins að segja frá sem sagt leið minni á bókasafnið. Því ég myndi segja hérna sjáðu þarna mynd á lærukynningunni og þarna ég stödd út í Bern í Sviss þar sem ég bjó lengi. Og ég myndi lýsa þessum svo að sem sagt, eftir að ég laukna á mér heimspeki og lögfræði að hérna, þá hófst könnunar leiðangur. Og með mér í för voru alls konar fólk með mjög fjölbreyttar reynslur. Og við vorum stöðugt að leita að miðlunar leiðum og að geta skapa kringustæður sem gæfi fleirum færi á að tilheyra samfélaginu. Gæfi fleirum færi á að þekkja réttindi sín og að skapa aðstæður og kringustæður þar sem að fleiri gætu miðla reynslum og frásögnum af jaðrinu, fólk sem hafi verið hérna, jaðarsett og að skapa einmitt tækifæri til þess að hafa áhrif á samfélagið. Að vera virkur borgari í samfélaginu án þess endilega að þurfa að hafa ríkisborgararétt eða formleg pólitísk réttindi. Dæmi verkefni sem að, hérna, ég tók þátt í að móta og hérna, bjóð fólki að taka þátt í var til dæmis starfskrá gerði í útvarpi sem áhersla var á málefni umflýtjenda í Bern. Það voru listræni gjörningar í almannarímum. Það var heimildamyndagerð sem ég fór í til dæmis um þáttöku umflýtjenda kvenna í samfélaginu og stjórnmálum. Og einnig sem er þetta skipulagningu opina umræðufunda pólitísk málefni. Svo til dæmis kerfisbundin rasisma eða mismunun vegna uppruna eða kyns. Og það sem einkenndi þessa vinnu var oft á tíðum þessi stöðu að leit að rými sem væri bæði aðgengilegt öllum og fólk upplifði sig öruggt í. Eins og sjáum við að þessi mynd tóku við það sérstaklega fyrir hérna þegar við sem sagt, skipulegum þennan gjörning þar sem að við fluttum sófa í gegnum Bern, höfuðborg Sviss, þess að við ekki athygli á því og skapa kringustæður þar sem við gætum vakið máls á kerfisbundnum rasisma. Því það var og er bersýnilega þörf á slíku rými, því hópurinn sem ég sagt, var með í þarna sem heitir Berner Rasismus Stamtis, við vorum stöðugt að vekja athygli á þessu málefni og hvernig hægt var ég hugsanlega að ræða, en á viðburinn okkar og umræðufundin okkar komu oft bara þeir sem voru þegar opnir fyrir þessari samræðu. Það var erfitt að ná til þeirra sem að fannst bara hreinlega of óþægilegt að ræða þessi málefni eða einmitt, ég voru svona oft komin í þá stöðu að leið og einhver vildi vekja athygli á einhver reynslu sem þeirra upplifað að hérna, að þeir sem voru viðstættir og fannst svona eins og það væri verið að ráðast gegn sér. Já, vakið var hérna máls á kerfisbundnum rasisma og upplifun á því. Þannig að við vorum komin í svona mjög erfiða stöðu, þar sem öllum fannst að vera fórnarlömb áður en í rauninni byrja að vara á umræðinni. Þess vegna tóku við á það ráð að flytja hennar sófa sem var eins konar svona sálfræði bekkur hugsaður til þess að ná til fólk sem að hérna, hefði annars aldrei tekið þátt í þessari umræðu kannski eða komið að einhverja fundið sem við hefum skipulegt. Og þetta var hluti af hérna, herferð borgaryfvalda þar sem bar heitið Kein Aber sem þýðir ekkert enn sem því oft er það þannig að samræður þessi málefni byrja á ég er ekki rasisti enn. Og við vildum brjóta upp þetta og búa til rými í almenna rýminu þar sem við gátum bara sest niður og hafa þessa samræðu og þetta væri að mörguleiti örugt rými fyrir alla þannig að hérna, þú verður ekki fastur í einhverjum aðstæðum.
sem svo margir, sem einkennir svo oft þessa umræðu og bara aðstæðurnar í rauninni að þú ert fastur í orðræðu og hérna, samræðin sem eru erfiðar og þarft einhvern veginn að brjóta upp hérna, formið. En og þetta nú kannski hérna, einmitt eitt dæmi leið og miðlunar leið til þess að hérna, skapa samfélagsrými í, hérna, í almenningsrými. Því að markmið með öllum þessu verkefni var eins og ég segja, opna fyrir fleirum aðgengi að upplýsingum og þekkingu, opna fyrir aðgengi að réttindum og þekkingu á þeim og opna fyrir aðgengi að gæðum samfélagsins, án aðgreiningar og óháð stöðu hvers og eins. Og forsenda þess er einmitt oft að við búum að samfélagsrými þar sem fólki líður vel í. Og þegar ég kom á bókasafnið, þá sá ég bara þetta rými fyrir mér. Ég sá þennan möguleika á að skapa og þróa þetta samfélagsrými og þennan vettvang til þess að taka þátt. Og ég ekkert eitthvað ein það, þetta ekki mín uppgötvun að sjá bókasafni sem samfélagsrými og hann mikilvæga vettvang lýðræðis. Þetta líka vitundavakning sem hefur átt í stað bókasafni sem samfélagsrými bara í heiminum. Og það eru svona þessi atrið sem kannski helst einkenna slík rými og það er einmitt að rými sé aðgengilegt öllum. Fólk upplifir sig öruggt í því. Að fólki einmitt líði vel í rýminu og finnst það eiga heima þar. Það er þessi vellíðan og þessi tilfinning að tilheyra. Og svo er náttúrulega þetta bæði aðstæð og andrúmsloft sem býður upp á fyrir ólíka aðalega tengjast öðrum að hefja samtal og þetta er svona þessi kjarni sem einkennir þessi samfélagsrými og það eru til dæmis arkitektar sem hafa verið að skoða þetta sérstaklega og hafa verið að vinna með bókasafnum í sinni þróun sem er til dæmis eins og Atvos, hollenskur arkitekt sem að fer í þetta í bóksinni Third for All, ég vil kynna ykkur það eitthvað frekar. Og þar fer hann líka í að, þú veist, að samfélagsrými er ekki bara bókasöfn. Þau geta líka verið útivistasvæði, þau geta verið sundlegar, þau geta verið almenningsgarðar eða leikvellir. En alltaf sérstaða bókasöfnsins á Íslandi er að þetta er innanhúsrými sem, að, hérna, sem er oft þörf á að hérna, bara kringustæðina og veðuröðastæðina sem við búum við hér og það geta verið mjög verðmætt og mikilvægt að geta sérst inn til þess að hérna, hefða samtal eða skapa tengsl við aðra. Og það er eins hérna Erik Klingenberg sem einmitt lýsti í nýlegri bóksinni Palaces for the People og talar hann rými eins og bókasafni sem félagslega innviði eða social infrastructure. Og það er þetta sem dregur úr ójöfnuði og aðgreiningu í okkar samfélagi. En telur þetta algjörlega nauðsynlegt að hafa slík rými ef við ætlum að, hérna, þetta er svona kjarnin í samfélaginu. Þetta er staðirnir það sem að fólk deilir þekkingu. Þetta er staðirnir það sem fólk tengist öðru og þetta snýst líka bara öryggi okkar og mikilvæg þess að við upplifum okkur að við séum ekki einn. Að við séum, við tilherjum einhverju stærra. Einmitt, þessi staði sem við upplifum að við erum hluti af samfélaginu. Og við í rauninni hérna, förum að líta á okkur sem borgara með rétt á sömu réttindum og aðrir. En það er oft, einmitt, það, margt af þessi er nátengt hérna, tilfinningunni, hvernig við upplifum okkur í samfélaginu og hvernig okkur er tekið. En oft er það líka eitthvað bara sem við þurfum að gera til þess að hérna, fá þessa tilfinningu að við séum hluti af einhverju stærra. Og þá er einmitt þessi opinberi vettvangur sem býður upp á þáttöku, borgarlega þáttöku, sem gerir það verkum að okkur finnist við vera hluti af hérna, samfélaginu. En við séum borgarar. Alveg óháð því hvort að hérna, við séum með ríkisborgararétt eða ekki. Þá getum við verið borgarar hérna, í okkar samfélagi. Og þetta er svona kannski það sem við tölum um þegar við eigum við þegar við tölum þáttöku gátt.
þessi vettvangur, þessi hérna, opinberi vettvangur, það sem að við höfum tækifæri til þess að í rauninni haga okkur eins og borgarar. Og þessi þáttöku gátt eins og hún birtist á bókasafninu, að hún einkennast af því að hérna, að við byrjum á opnu samtali. Við byrjum á að fá notendu með okkur í lið til þess að ræða og rýna hugmyndir og málefni. Það sem einkennir þessi þáttöku með verkefni líka eru ferlarnir sjálfir. Þeir eru tilraunakendir. Við vitum ekki hvað kemur í upphafi verkefnis, hvað kemur út úr verkefni, hver hérna, loka afurðin er í rauninni. Því ef við myndum vita það, að þá hérna, get ég alveg eins gert verkefni sjálf. Og það er ekki tilgangurinn. Heldur er tilgangurinn að endurskapa rými eftir þörfum notenda. Að skoða þetta samfélagsrými út frá mismunandi þörfum, þannig við náum líka til breiðari hóps og getum endurspegla fjölbreyttari hérna, reynslur. Og það sem einkennir þetta líka og það sem við erum að leggja sérstaklega áherslu á hérna á Borgarbókasafninu er samsköpun í dagskrárgerð. Það erum að skoða bæði nálgun á ákveðin hérna, málefni og líka í aðferðafræðinni. Að það sé skapandi hérna, starf bæði því hvernig við nálgumst málefni og hvernig við vinnum úr þeim og í öllu samstarfi við okkar samstarfsaðila. En þetta eru svona frekar abstrakt hugmyndir og hérna og ég held að sé bara best að við tökum dæmi um slíkt verkefni sem býður upp á þessa þáttöku gátt og snýr að hérna nú er nú ætla ég að fletta næstu gleru. Já. Og snýr að einmitt hérna þessum málefnum að tilheyra og finnast maður að vera hluta samfélagi og geta tekið þátt í því. Og það er verkefni sem að kallast Inclusive Public Spaces sem við byrjuðum á bara fyrir einlega nákvæmlega ári síðan. Og eins og svo margt í mínu starfi þá erum við að skoða rýmið og erum að skoða upplifun notenda af því og við fengum listamenn og rithöfunda og hérna, aðgerðasinna og fræðimenn til að skoða með ykkur hérna, bókasafnið og málefni tengt í sem að kannski getur hindrað fólk í aðgengi að því að koma inn á safnið eða nota það af því að hérna, þau kannski einhvern veginn sáu sig ekki í þessu rými. Eða það væri eitthvað í okkar safni sem bara var vöntun á til þess að við getum náð til breiðarhóps fólks og eins hérna, það kemur að þróun dagskrárgerðar í menningarstofnun. Og ég ætla bara að byrja að opna hérna vefsíðuna, skoða svona hvernig við náðum þessu. Kemur vefsíðan upp á hérna skjáin hjá ykkur. Þannig við sjá hvort ég get ekki deilt þessu núna. Hvað ætla ég að stoppa að deila hérna Hérna, ég ætla að stoppa að deila, sem sagt, glæru sínku og byrja að deila vefsíðunni okkar. Það er, nú við, já, hér. Núna kemur vefsíðan upp á skjáin hjá ykkur núna. Já, flott. Herðu, einmitt, þetta er verkefni sem við byrjum á fyrir hérna ári síðan. Og þá eins og ég sagði, þú veist, þá byrjum við á því að bara kanna þemu og spurningar sem við spyrjum hérna, okkur sjálfa hér á bókasafninu, bara hvernig getum við gert okkar rými inclusive, þannig að þann sem sagt, þeirri merkingu að fleiri geti tekið þátt og aðgengi allra að rýminu og starfinu sem mest. Og við byrjum sem sagt, á því að fá einmitt hérna, listamenn og rithöfunda og skapandi fólk með okkur í að skoða sérstaklega ákveðmálefni sem við töldum að geti hindrað aðgengi og þáttöku í starfisafsins og svona þessu menningastarfi og við vorum þá með þessu rýnihópa, svona kallega think tanks, skoðum til dæmis þetta menningarfrásagnir og þá fengum við til dæmis Evu Marsinek til þess að stýra þessum umræðu fundi
Það sem hún tók sérstaklega fyrir eins og hvað þýða menningafrásagnir. Hún sjálf er ljóskáld og flutti til dæmis ljósitt frá Póllandi. Það sem hún endurtekur 16 sinnum þessa setningu frá Póllandi. Því eins og hún segir að þú, hérna, þegar einhver segist vera frá Póllandi, að þá er það heill heimur frásagna sem fylgir því. Það er heill heimur af hérna, fyrirframgefnum hugmyndum sem fylgir því þegar einhver segist vera frá Póllandi. Við skoðum þetta sérstaklega, hérna, hún fór sérstaklega í það hvað geti hérna, til dæmis í hvað geti til dæmis gossip hérna, svona slúður, hvaða hlutverk geti slúður þjónað í að brjóta niður þessa svona dóminerandi frásagni sem að takmarka þáttöku og hérna, aðgengi ákveðna þjóðfélagshópa að menningastarfi. Og svo skoðum við einnig með Sjannel Björk Sturludóttur, hérna, kerfisbundið rasisma og forréttindi og hvernig það í rauninni birtingamyndi þess á Íslandi og í tengslu við svona, þegar við erum í menningastarfi, hvernig svona beint og óbeint þetta atriði geti hindrað þáttöku. Og svo skoðum við einnig með Darius Ole Andrews sem er hérna, sýningastjóri, hvernig við getum skoðað stofnun okkar og uppbyggingu þar í tengslum við svona kerfisbundamismunum. Þá einmitt sem tengist kannski hérna, uppruna eða húlit. Og svo fengum við listamenn einnig til þess að vera með listræna gjörninga og sýningar, þar sem skoða var sérstaklega hérna, hvað hugmyndir höfum við svona sjálfsmyndir þjóða eða svona þjóðfélagshópa. Viola Ujadovska var einmitt með hérna gerning skandinavski draumurinn og svo var einnig Melanie Ubaldo sem að hengdi upp reisa hérna textilverk hérna í grófinni í Reykjavík með það sem hún hérna, var búin að vinna með þessa setningu What are you doing in Iceland with your face? Sem vekur okkur vissilega til umhugsunar hvers konar upplifun er það að vera ekki hvítur hérna á Íslandi. Hvað er raunveruleiki blasir við þeim sem að eru kannski stöðt að vera réttlæta sig eða það er efast að þeir tilheyra þessu samfélagi. Og svo var Nermín Elsari sem var með vídeoverk hérna líka grófinni þar sem að hún fer í hvernig náttúrulegt landslag blandast ólíkum tungumálum og upprunum og minningu. En svona til þess að gera þetta aðgengilegt fleirum að þá ákvaðum við það sem að það voru ekki það margir sem að hefðu kannski aðgengi að rýminu á þessum tíma heldur. Það var ýmsum takmörkunum að það tóku við plaðvart til þess að hérna, í rauninni koma með þessar umræðus og þekkingu sem að skapast í verkefninu komaði áleiðist til fleira. Þannig að hérna, bæta aðgengi, er aðgengi að rýmum að kannski takmarkað. Og að lokum þá vorum við með, sérst, gáfum við út hver. Þar sem að upplifun þáttakanda sem ég sjá hérna á skjánum, sem þau bæði skrifuðu þeirra upplifun af rýminu, af verkefninu og svona hvernig þessi málefni sem við hérna, sérstaklega tókum fyrir, eins og til dæmis það bara tilheyra samfélagi, kerfisbundið mismunun og misjafn upplifunni og það er hægt að fletta gegnum þetta og skoða líka þá þess að listræna gjörninga sem að koma einnig hérna fram í verkinu eins og til dæmis hérna af Viola þar sem hún er skoða The Scandinavian Dream. Hún er hérna, með listræna gjörning þar sem hún er að hreinsa og þrýfa og kannski taka eins til í hérna okkar hugmyndafræði og sjálfsmynd okkur sjálf. Það ætla ég að hérna, fara frá þessu og skipta yfir í hérna, glærukynningun aftur. Og því endilega hérna bara við hvetjum ykkur endilega til þess að setja fram spurningar og annað í chatið sem að hérna geta að kíkta og svara sérstaklega ef eitthvað hérna ef ykkur dettur eitthvað í hug.
annars fer ég aftur yfir í glærukynninguna. Við erum komin upp núna á skjáin, já. Og þá er hérna sérst annað verkefni sem að var beint beinafling, eða sem sagt, hérna afrakstum þessa verkefnis Inclusive Public Spaces sem lauk núna í lok árs. Það er Gerðuberg kallar eða Gerðuberg calling og þar köllum við eftir skapandi einstaklingum til þess að rýna með okkur nánar hvað felst í því, sérst, hvernig þeir skilja hugtökin og hugmyndinir um örugrými og hugmyndinni um að tilheyra. Og hér erum að bjóða skapandi einstaklingum, listafólki til þess að vera með aðsetur í Gerðubergi, Borgarbókasafninu Gerðubergi og vinna að eigin verkefni sem tengist þessum þemum og þá er svona unnið í anda þessar hugmyndir umhugsaði stað það sem bókasafnið er samfélagsrými og þáttöku gátt. Og þannig erum við með að leitast eftir ekki einungis að vera með sérstaklega listviðburði eða verkefni heldur einnig að læra af listafólki í þeirra aðferðafræði. Hvernig getum við nálgast hérna, þau málefni og þau samfélagstengdu hérna, viðfangsefni með ólíkum hætti. Og þá hérna, erum við að leita náði listafólks til þess að læra af þeim og fá bara innsýn inn í þeirra hérna, aðferðafræði og hvernig þau einmitt vinna úr hugmyndum samfélagi okkar. Og svo kannski að lokum vil ég minnast á þess að þróuna verkefni sem tengjast beint gildi og hlutverki bókasafnsins sem lýræðis vettvangs. Og það eru þrjú svona hérna, verkefni sem við erum að sérstaklega fyrir að þróa núna og það er Borgaratorg, þáttökustofa og sköpunarrými. Borgaratorgi er hugsað sem vettvangur borgar til þess að nálgast upplýsingar um réttindi og þjónustu með aðgengilegum hætti. Við getum séð fyrir okkur bara svona hérna torg í hérna borg með besta veðurfar sem við getum hugsað okkur, þess að við getum fengið okkur sæti, við getum litast við getum fylgst með svona og fengið upplýsingar bara okkur, hvað er í gangi í Reykjavík, hvar hérna get ég tekið þátt og einnig upplýsingar sem við hérna, erum að sækist eftir sem borgara sem varða kannski þjónustu og bara okkar réttindi í okkar daglega lífi. Svo er það þáttökustofan og þetta er hugsað sem vettvangur fyrir samtal borgara. Og hér er borgurum við rauninni gefið og notendu gefið dagskrár vald þar sem þeir geta lagt fram málefni og verið að miðla upplýsingum og setja málefni á dagskrá með ýmsum og skapandi ýmsum og alls konar hætti þeim finnst hérna henta þeim og þarna getur skapast tækifæri til þess að hafa áhrif líka á ákvarðanatökur eða koma einhver áleið sem að hérna, notendur finnst mikilvægt að vekja athygli á og taka þátt í á móta og svo er það sköpunarrýmið þetta er hugsað sem svona vettvangur fyrir félagslega nýsköpun. Það er hérna, myndi segja að það eru fáar lausnir sem koma að einmitt félagslegri nýsköpun eða þróun þjónustu sem að en fullkomna lausn skapast í innrúmi. Við erum með frábæra hugmyndum hvernig sagt að vinna gegn til dæmis kvíða og einsemd í samfélaginu en þú mátt kannski ekki komast að því hvort hún virki nema þeir sem munu nota hana geti prófað hana með þér og sagt þér hvernig þeim finnst hún nýtast þér. Þannig að og þetta er svona hugsað sem vettvangur, þú getur verið sjálfstarfandi eða bara hérna borgari út í bæ sem farið eitthvað frábæra hugmynd og þú vilt bara ræða hana við aðra á prófana. Og þú getur líka verið fulltrúi á þjónustumistu Reykjavíkuborgar sem ert í nánu tengslu við ákveðin hópskjólstæðinga og ert komið hugmynda einhverju og vilt bara prófa. Þú vilt ekki hérna, kannski prófa hana áður en hún er fullmótið þess að sjá hvort hún virkar. Þannig að við skoðum þetta bara sem til dæmis eitthvað svona hérna, mjög svona bara eitthvað málefnið til dæmis bara atvinnuleysi. Þegar maður ég missi vinnuna, einhver list á það hvað ég er að gera hérna á bókasafnum. Ég segi að ég missi vinnuna og
ég leita mér að stað þar sem ég get bara komið, þar sem ég get verið með all fólks, þar sem ég líður hérna ekki eins einni. Að þá geti ég mætt á Borgartorgi og ég geti fengið þar upplýsingum á hvað nú ég stödd á öðrum stað í lífinu, hvað þjónusta í boði fyrir mig, hvað réttindi hef ég og ég geti mætt mér á bókasafn. Og þetta er staður sem er hlutlaus, þetta er staður sem allir koma á, allir geta komið á, það enginn að spyrja hvað ég sé að gera þarna og ég vil ekki segja hvað ég sé að gera þarna, það er þess ekki, heldur ekki. Ég gæti setið á þessu Borgartorgi og hugsa með mér á, ok, hérna er kannski í bóði vinnustofa, þar sem ég get verið að taka þátt í umræðu um stöðu þeirra sem eru atvinnulausir eða bara tekið þátt í verkefni eða vinnustofu sem að tengist mínu áhugamáli. Til dæmis eins og hérna þróa vera í að skapa tónlist til dæmis á tölvum. Og svo er það sköpunarrýmið og þetta geti þá verið það þegar segjum að hittir manneskju í það sem voru að hérna, skapa tónlist með hérna í tilraunarýmin okkar á bókasafninu og hún er í svipaðri stöðu þú og því fá frábæra hugmynd hvernig hægt sé að koma betur til móts við fólk sem er hérna í atvinnuleit. Og þið viljið prófa þessa hugmynd og þá myndið þið fara í sköpunarrýmið og kannski hafa samband við hérna vinnumálastofnun, fengið þá til þess að koma líka. Það sem þið getið prófað einhverja frábæra lausn, einhverja nýskapandi hérna félagslegt úrræði. Það sem hægt vera að hérna fá fólk, fá þverskora samfélaginu sem kemur á bókasafni til þess að prófa það. Þannig að þetta er svona það sem er hugsað sem hérna athafnir á bókasafninu, vettvangur bókasafnsins, það sem að hérna, þáttaka borgarans og hérna, svona, þekking á sínu réttindum er kynnt. Og svona, til þess að svara þessu bara í mjög stuttu máli, hvað er heimspekingur og lögfræðingur að gera á bókasafninu, þá myndi ég segi ég er að skoða hugmyndir og ég er að skoða hérna, hugmyndir og skapa aðstæður sem auðvelda aðgengi fólks að grunnréttindi sínu og auðvelda aðgengi fólks að þáttöku í samfélagi, í heild, sem virki borgarar. En þetta er náttúrulega hérna, kannski eitthvað sem er einum ekkert nýtt eða hérna, öðrum finnst hérna, þekkja mjög vel til að þeirra var nýtt bókasafni sem þetta samfélagsrými og til þess að taka þátt og vera virku borgari í. En það sem mér langar kannski að vita núna er hérna, hvaða tilfinninga vekur þetta upp með ykkur að hérna, þegar þið hlustið á svona kynningu. Þegar ég er að tala um bókasafnið sem samfélagsrými og þáttöku gátt. Er þetta eitthvað sem að finnst ykkur þið vera hérna, tap einhverju sem að eða þessi vera að fara á svæði sem að þið myndi ekki vilja eða fagnið þessu eða sjáu þið svona þessa þróun nú þegar á ykkar bókasöfnum. Það verið gaman af að hérna, það kannski deila með okkur svona ykkar já, hugmyndum um þetta, hvernig hérna, hvaða tilfinning að vekur þetta með ykkur að heyra hérna, með kynna bókasafni með þessum hætti. Þorný Hlynsdóttir, ég sé að þú ert rétt í pönd. Já, takk fyrir Dögg, þetta er búið að vera svakalega áhugavert. Og hérna, mér langaði mitt bara kannski að við tækjum svona umræðuna með því að einmitt rétt upp hönd hérna inni í tímsinu og komið mynd og kynna okkur og ég er Þorný Hlynsdóttir og ég er formaður upplýsingar þannig að við erum svolítið að feta nýjar slóðir með þessu að vera á svona tímsfundum og bara takk kærlega fyrir. Eitt sem ég fór að hugsa þegar við varst að tala um bókasafnið sem svona samfélagslegan stað og þetta borgara lýðræðis rými. Hvernig hafið þið hugsað það með tilliti til tungumáls og hvernig ætlið það ná til allra sem að hafa kannski hvað mesta þörf fyrir eins og borgarbókasafnið sem stað. Það er örugglega daldið flókið í framkvæmt að reyna að ná til allra og ég var bara að hugsa, hafið þið hugsað ykkur að setja eitthvað átak í gang á pólsku eða á rússnesku eða ensku eða
Eruð þið eitthvað að pæla því? Já, þetta er málefni sem er bara mjög svo, hérna, okkur mjög kært að við sinnum þessu mjög vel. Og það náttúrulega, ég byrjaði hérna, þá var ég starfið verkefnisstjóra fjölmenningar og þá var hún Kristín Vilhjálms sem hefur verið í algjöru frumkvöðlega starfi hérna bókasafninu og var það alveg yfir 10 ár. Það sem hún var einmitt stöðt að vekja athygli á því, þú veist, það eru mismunandi tungumál og það eru mismunandi reynsluheimar og þeir eiga allir sinn stað. Við höfum hérna pláss fyrir þetta allt saman og hérna þetta er bara auðlind samfélagsins, hérna, þessi, hérna, þetta fjöltingi og þetta fjöltingda samfélag. Og þetta eru vissulega mismunandi leiðir sem hægt er að fara í eins og til dæmis bara við höfum verið að skoða merkingar, þú veist, erum að þýða allt eða erum að vilja í gegnum myndir. Við, hérna, ég verið samstarfið til dæmis, hérna, Martínu Daniel sem er, hérna, sérfræðingur okkar í fjölmenningu hér á bókasafninu, þar sem við fórum bara og opnuðum bara samtali með fólki sem við sóttum alþjóðlega vernd og tölum þá líka við þjónustumistunar hérna í Miðborg og Hlíðum upp að bara svona koma staði, þú veist, hvað er það við rými eins og bókasafnið eða bara almenns rými sem eitthvað finnst ómissandi að kemur að því að þið upplifu eitthvað sem hluta samfélag. Hvað er það sem, þú veist, er það að það sé skrifað á þínu tungumáli velkominn þegar þú gengur inn í rými, eða bara hver er eitthvað upplifin þegar komið inn í gróf, finnst ykkur, þú veist, að þið tekið vel á móti ykkur að því að það er svo rosalega mikið, þú veist, við getum verið með allt á öllum tungumálum, hugsanlega, eða nýtt okkur tæknina og verið bara þýða allt stöðugt eða hver getur verið með á símanum sínum þýðingar hérna forrit, en auðvitað er sko, þú miðlar með svo mörgum mismunandi hætti og þessi tilfinning að þú sért velkomin, að fólki sé hérna, hérna að fólk vilji veita þér aðstofið eða reyna að koma stæði hvernig þú getur sótt þær upplýsingar sem þú vilt að það er svo mikið líka bara hérna fólki raunni í því, þú veist, hérna, já, bara þessu viðmóti og bara hvernig tekið á móti fólki og þú skynjar velvild og það þú sést velkomin með svo mismunandi hætti að það, hérna, og þá getum við kannski bara byrjað á því eins og við opnum samtala að sjá, sko, hvað er það sem að er mikilvægt að þýða og, hérna, og kannski er eins og jafningjafræðsla eða fá, hérna, ólíka hópa inn á safni að ég, hérna, ég er kannski ekki besta manneskinn til þess að fara, hérna, að vera að setja upp hérna þýðingar á pólsku í öllu safninu og kannski vera bara miklu skemmtilegra og hérna betra að miðla þekkingu til dæmis bara með hérna fundum, jafningjafræðslu. Og það myndi skila sig meira eða skilja svona kannski líka bara aðra tilfinningu eftir hann sem þess að já, ég ætla bara að koma aftur. Hérna, og þú veist, og þó þetta sé ekki hérna, allt þýtt á pólsku eða hérna, þá get ég alveg við kemum inn í safni þá veit ég hvar ég er, ég veit hvernig ég á að sækja upplýsingarnar og það er kannski bara svona að fara í gegnum þessi skref með þeim hópi sem að vill nýta sér þessa þjónustu. Eitt sem dettur í hugar, ég held að við þekkjum öll sem erum íslensk að ef við komum einhverstaðar á ráðstefnu en það erum á einhverjum fundum eða einhverstaðar hvað það slær einhverjum streng í hjartan og að sjá íslenskt flagg eða íslenskan fána. Bara eitthvað svona smáræði, þú veist að geta verið veifur landa eða bara hugmynd, sko. Þetta skiptir svolítið máli að fólk fái þessa tengingu inn í hjarta. Mm-hmm. Og þetta er einmitt, þú veist, þetta líka bara vera séður því ég gengi inn í rými, það er einhver sem tekur eftir mér og býður góðan daginn. Já, okay. Og það getur bara breytt öllum deginum, þú veist, og ég hef upplegað þetta sjálf sem innflytjandi, það sem ég finnst svona bara á hvað ég er bara ósýnilega eða hvaða rými er það sem ég er að sækja í þess að til þess bara, hérna, já, einhvern veginn að fá svona tilfinningu fyrir í hvernig samfélagi bý ég. Já. Og þetta er alveg einstaki staðir og þetta er, hérna, eitthvað sem er heldur ekki hægt bara að setja dagskrá og ákveða, nú verður þetta, þessi staður að samfélagsrými. Þetta náttúrulega byggir á starfi bókasafna í gegnum árin og ár hundruð, þú veist, að vera staður sem er virkilega aðgengilegur öllum og opin öllum eða á að vera það og, hérna, og hefur þetta bara gífurlega sterka lýræðis hlutverk að skapa aðgengi af þekkingu. Mm-hmm. En núna kannski þá er hægt að nálgast þessa þekkingu með mörgum mismunandi hætti og hver getur verið bara á símanum sínum heima
En það eru svo margar mismunandi leiðir til þess að miðla og þá eru kannski líka bara skoða nánar þú veist hvernig, hvaða leiðir eru það sem skilja sem mest eftir og svona gefa mér þess að tilfinning fyrir að ég hafi rétt á réttindum og ég sé hluti á samfélaginu. Hefur einhver ráð til okkar sem erum svona einyrkja bókasöfn? Þú veist, það er svo mikið af svona litlum samfélagslegum bókasöfnum með fátt starfsfólk, kannski takmarkaðan opnunartíma. Já, og ég myndi segja sko persónlega svona það sem að ég, mér finnst hafa gagnast okkur vel í svona þessum könnuna leiðangri þegar við erum að skoða þetta, því að þú veist, það er svo mikið sem þetta gæti verið og það eru svo margar mismunandi myndir sem að þetta gæti birst í líka, að bara reyna að tengjast sem best hagsmuna hópum og svona gefa bara þennan vettvang. Þannig að þú veist, það er ekki ég sem þarf að fara að útskýra heiminn eða tjálta öllu til, heldur bara gefa rými fyrir sem fjölbreytt þessan hóp til þess að sinna því eða koma með þau málefni að það er upplýsingar, þeim finnst vera mikilvægt. Þannig að ég svona, þetta snýst bara um svona deila sem er náttúrulega bara svona þessi kjarni í bókasafninu, að við bara erum að deila, við erum að deila þekkingu, við erum að deila safnkosti, sem getur líka að vera alls konar, en líka bara deila, þú veist, bara því sem við höfum sem samfélag. En að þú veist, bókasafni væri reyna bara, einmitt, að reyna að deila þessu rýmið með sem flestum og byrja bara á svona þessu opna samtali, sem að rausa að, þú veist, vantar ykkur vettvang, þú veist, hvað eru það að spá þarna? Gæti þetta verið eitthvað sem við getum búið upp á án þess að þá verður bara meira, þú veist að þetta sé ekki enn eitt eitthvað verkefni sem að kannski er ekki til mannskapur í, heldur svona kannski bara opna sem maður getur. Bara kæra þakkir. Ég vona að einhverju fleiri hafi einhverjar hugmyndir eða spurningar að deila með okkur. Orðið er laust. Annars bara þá bara þakka ég kærlega fyrir mig. Ég vona að ég hafi komið þessu nægilega vel til skila. Þetta er alltaf erfitt þegar maður er bara svona bak við glæru kynningu. En bara takk kærlega fyrir boðið og því mig endilega hafa samband bæði við mig eða Barböru hjá upplýsingu eða það eru einhver spurningar sem vakna eða þið vilja fá nánari upplýsingar um þess að þróun og borgarbóku sem það er bara að gera. Að hafa samband. Takk fyrir mig. Takk fyrir.